Aku SMK sikok. Kate SMK sikok. SMK sikok. SMK sikok. Basi, basi, basi. SMK 1 dah sih. Ada yang nyamar. Jadi-jadian, Cak. Iya. Siang-siang naik pucuk genteng. Bagus. Pucuk genteng banyak keringat. Bagus. Perkenalke, namaku Oteng. Bujang buntu yang galak minggat. Iya. Ke pasar beli serikayo. Ah, bagus. Di tengah-tengah jalan ketemu itik. Ah, bagus. Iya. Kenali Bik Jum wong kayo rayo yang selalu cantik. Jalan-jalan ke Jakabaring. Ah, bagus. Jangan lupa naik sepeda. Bagus. Aku pikir naik sepeda tuh nah kan, nah kan, lah tahu aku pasti ke sana. Naik motor atau mobil, naik sepeda. Iya. Jauh. Bukan apa kendak kamu ni, make. Aku sekarang ini pengganti punya warung. Aku sudah akuisisi warungnyo Mak Nyenyes. Nah, pacak ngutang berarti. Aku sisi. Kau sisi. Kamu sisi. Nama dia Sisi. Tidak, aku collaboration. Collaboration. Tapi inspiration. Expression. Tapi budak itu make ini, make gondang pucuknyo. Ini manajemen saya baru. Itu namanya gandek. Ah, yo gandek. Manajemen saya baru memadukan tradisi dan modern. Saya pakaikan dia gandek, sama saya pakaikan jas. Iya. Wah, tepuk tangan dulu. Luar binasa. Kalau wak pakai apa itu? Kuning. Saya ini kita pakai ke kain kapan dia. Jangan, jangan. Tidak, kamu ke sini. Ini kan kantin dekat sekolah, eh. Iya. Kantin dekat sekolah. Aku setahu aku dak katik lah kamu sekolah dekat sini. Oh, ngecik ke kakak ini kamu. Bukan, alah ketua-tuanya sekolah, eh. Apa mato aku bae yang ini agak kabur. Wak Gerot, dak tahu apa aku sekolah di mana? Nah. Aku dak tahu, maka aku tanya. Sekolah di mana aku? Nah, kan? Itulah melok briefing, datang telat. Bukan kamu ni angkatan apa kira-kira? Angkatan laut. Ah. Angkatan tu, angkatan tahun. Oh, sekolah ni angkatan ni tahun 2000. Wajar, angkatan laut, cak pelampungnyo. Kalau yang sekarang ni tahun 2022, 23, 24. Ya. Kita, kau angkatan apa? Bukan, kamu ni siapa sebenarnya? Aku ni sebenarnya Spiderman. Tahu aku ni, wong Gerot. Wong Gerot kamu ni, yang galak ngeredet-ngeredet itu kan? Iya, sekak. Eh, dak katik, dak katik caturnyo situ. Biasa kredit, kredit, kredit. Oh, sekarang sudah merakyat, eh, merapat. Merapat, iya. Tidak lagi berkeliling. Iya, jadi kami manggil kamu ni siapa? Saya adalah Pat, Pat itu. Ini. Bukan. Wak panggil bae. Oh, Wak. Oh, ini kau mirip anak Wak Las kau. Memang kalau dak salah nama mamaknya tuh Las. Las, eh. Wuh, anak Las. Eh, nonton, nonton, nonton. Nonton. Kualat kau. Kualat deh. Kami di sinilah rapi. Eh, ini bapak kau nah. Nah. Ini bapak kau nah. Nah. Berani siapa ninjak duluan? Jangan, oh, bapak kau kupijak. Sini dulu, Pak, eh. Jago ya, mertua. Kami sekarang lah siap. Kami nak melok pilkada. Hah? Iya. Iya, dak tahu dak ini melok dak pilkada. Bukannya kamu yang 10 tahun lalu yang milih sudah? Wah, ngecik kau. Kami ni pemilih baru. Ini apa, apa masih ada bongkok sih, enggak, Be? Iya, masih ada bubble wrap-nya belakang. Pemilih baru. Tapi ado ini apa kamu, apa nama tu? Apa? Ado akar-akar gigi. Atik, bukan akar gigi itu, janggut. Akar gigi, asing bae. Jadi sebagai pemilih pemula, iya, harus kamu tahu adalah cara memilih. Iya, tahu iya. Aku. Cak mana kalau ini? Cara milih tinggal, iya, A, B, C, oh, tinggal hitung kancing. Itu ujian sekolah. Ujian hidup lain lagi. Nah, cak mana itu, Pak? Ah, memilih, dilihat, diraba, diterawang. Mencak duit ni. Kendak-kendak kamu bae yang ngomong. Kami sekarang kamu mak melok pemilu, pilkada khususnya. Kamu memang harus budak-budak sekolah yang sudah umur 17 tahun. Nah, itu. Iya. Aku tuh. Jadi kira-kira kamu sudah tahu kapan tanggalnya? Harus tahu, ih. Ah, November, eh. Ya, percaya kan? Percaya. Kami lah 17 tahun kan kau. Terus? Nah. Umur aku 16 tahun 364 hari. Nah. Nah. Jadi, berapa? 16 tahun. 16 tahun 364 hari. Ada menit jam itu tak? Ada, 20 jam, 5 menit, 2 detik, 3 detik, 4 detik. Nah, 5 detik. Nah, nambah-nambah terus dia kadang. Dak pacak, harus 17 tahun. Sumpah, itu siapo? Ai, Tante Jum. Maksud aku jahat-jahat, dak usah nganggu dah. Eh. Nak milih. Pacak kamu milih, asal kamu sudah menikah. Oh, cak itu. Dak galak aku nikah dengan dia. Tapi bukan kawin, eh, menikah. Menikah, dak galak aku. Kakak, siapkah kakak menikahiku? Kakak. Sikok lagi, warga negara Indonesia. Harus panjang cak itu. Indonesia. Iya. Iya. Kalau kamu warga mana kamu? Aku warga. Katanya luar negeri kamu? Iya. Outstanding. Ini aku di Begayut City. Iya, Begayut City sama Soak Simpur City. Inilah nama bahasa Indonesia juga masih. Tapi, Wak, apa? Aku ni sekolah sudah disiplin. Iya. Sudah tertib, segalo aktivitas kegiatan di sekolah itu. Melok galo aku. Mano ado disiplin juga kau tu, mano Mano ado syarat memilih seluruh melok kegiatan sekolah, disiplin. Yang penting umurnya pas, itu bae. Bro, kato kepala sekolah aku boleh. Nah. Nah. Kepala sekolah kau sekolah di mano? Kupanggil ke? Kupanggil ke kepala sekolah aku? Tunggulah kamu. Nah. Bener-bener bae, Oteng. Ini. Ini kepala, bukan, kepala sekolah. Ini seharusnya taruh di museum. Ini kita harus salim dulu, Pak. Ini, Pak. Dikaco biasa yang ngomong ini, ini. Ulah, ulah, ulah. Ulah, ulah, ulah. Kepala suku memang. Nah, itu aku setuju kalau di kepala suku, suku, suku. Kepala suku. Suku. Nah. Suku. Kau ajak sini. Dia ni kan katek grup. Kau ajak sini kagek ngambil siapo jatah? Dak apo. Nganti Pak Won. Kepala suku. Kepala suku. Suku aku suku cadang. Lucu. Iyo, mangko kami kan SMK sikok busi, busi, busi. Busi. Nah. Jadi bapak yang mengajari dia yang tidak senonoh, Pak? Tidak, aku nyari anak waklas ini. Nah. Kalau bapak tidak mengajari senonoh, namanya bapak tidak mengajari se-yes, Pak. Yes, yes. Nah, iya. No, no, yes, yes. Iya. Berarti bapak inilah yang mengajari dia kurang ajar, ya? Iya. Tidak, itu inisiatif dia. Itu mah benar-benar bae ngajar. Tidak, Pak. Uji tadi kami dak boleh milih, Pak. Mak mano? Ini ada kepala sekolahnya. Kau kepala sekolah yang mano? Iyo. Kepala sekolah. Ado. Ado, ado, tunggu. Ayo, Pak. Tunggu. Tunggulah, tunggulah dengar. Ado, ado. Tunggu, tunggu. Ini pasti lebih bagus lagi, Pak Sekolah. Lebih bagus lagi. Iya. Nah, rapi. 11-12. Oh, iya. Menang dikit dia pakai kacamata. Iya. Intelijennya. Iya. Wah, kelihatan pinter. Iya. Kelihatan pinter, Pak, ya. Emang burem dia. Nah. Tidak ada pinter. Pak, kepala sekolah kami ni jauh dia. Dia kenal ke kepala sekolah dari mano? Kepala sekolah dari SMK Pertambangan. Nah. Mangkonyo cak tali aku ni. Tali tambang. Jadi, sekolahnyo kau di BKB pasti, eh? Nambangi kapal. Heeh. Bukan, bukan, bukan. Tapi, Pak, berkat kepala sekolah inilah kami berduo baris berbaris. Iyo, berkat bapak sekolah inilah kami. Kubarisi, kubarisi memang. Ya, iya. Berkat kepala sekolah inilah. Kujemur je. Nah, kami ibaratnyo tu dak maju tu gawe inilah. Oh, ya, mano pulo sekolah nak maju, bapak kamu sak gondrong ini galo. Masa depan suram ini ni. Kepala suku gitu. Betul, kepala suku tadi kan. Iya. Iya. Bukan perkenalan dulu. Bapak siapa namanya, Pak? Ini nama kamu siapa? Aku Stefanus William Gabriel. Oh. Percaya dak kamu? Percaya dak? Nah, bagus. Apa? Sekedar informasi, Bang. Ini melok eskul di sekolahku. Eskul apa? Eskul hardcore. Wah. Step, Pak. Dia galak headbang dia ini. Galak headbang. Terus ini siapa? Ini Widi, Widi. Oh. Ih, Widi. Ih, Widi. Ih, Widi. Ih, Widi. Widi. Ada panjangnya. Apa tu? Widi jambu. Biji, biji. Ngapun? Biji, biji. Jauh, eh. Iya. Jauh, Widi. Jauh, jauh. Jauh aku mikir. Widi. Widi itu kalau ada hubungannya. Ini kau kasih Widi. Ya, Widi. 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 WD dak? Duit. Oh, duit. Ada, jauh, ada, jauh. D-nya di belakang ya, tapi itu. Ya sudah, mak ini, Pak, kagek kita koordinasi lagi. Boleh, boleh, boleh. Kita sosialisasi. Ah, kita sosialisasi, Pak, ya. Ya, termasuk Bapak kami sosialisasi karena Bapak tidak layak untuk memberikan pengarahan. Wah, ya. Siap. Silakan, Pak. Ya. Ya. Mic-nya jangan dibawa, aku nih ngeri. Ya. Balik, ya. Ya, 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 balik. Ya, makasih, Pak, ya. Izin, Pak, eh. Oi, alang kena sopran dengan mic gorengan. Iya, kepala sekolah kami itu. Tidak sopran kau nih, alto pasti, eh. Iya kan? Kepala sekolah kami. Kepala sekolah kami itu Kismin. Kismin. Dan tidak layak dicontoh. Walaupun bagaimana status sekolah, Iya. Kepala sekolah, guru, jangan, dulu, Pak. Jangan itu kamu hina. Ayo, Pak. Bulu lubang hidung kamu keluar. Nah, masuk dulu. Nah, cak mana tadi? Nah, cak mana, cak mana, Pak? Nah. Ya, jadi walaupun sekolah kamu mak mano, guru kamu mak mano, kepala sekolah mak mano juga, jangan kamu hina-hina. Itu kan tempat kamu sekolah, benar dak? Idak, kami. Itu yang mencetak kalian untuk masa depan kalian. Dak pacak. Dak pacak makan. Dak pacak, dak pacak bae. Jadi, mulai. Jadi cak mano? Biar dingin, ku tiup. Iya, Pak. Jadi cak mano, Pak? Ya. Jadi kita promo dulu. Iya. Jangan nanya, iya. Mak mano, Pak, eh? Iya, aku nak milih kan. Dia ni dak pacak masih. Kalau kau 17. 17 aku. Nah, kau kalau pacak nyari wong yang jual sehari. Kau tambahi 1 hari. Dia kan kurang sehari. Iya. Cari di mano yang menjual sehari tadi. Iya. Ya. Cuman umur budak itu kayak kurang dia tu. Sudah, kalau mak itu kamu berjalan dulu ke sana. Oh, ya sudah, sudah, Pak. Aku nak nyingok yang pembeli ni. Iya, iya. Banyak bunga di taman. Hanya satu yang kupetik. Banyak sekali perempuan. Cuman adek yang cantik. Aduh. Aduh, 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 aduh. Banyak bunga di taman. Hanya satu kecebong. Anak kodok. Parah. Itulah kamu tuh. Ini kombinasi yang tidak serasi. Kalau tadi serasi, eh, sikok jelek, keluar jelek. Nah, yang sesi ini, sikok jelek, sikoknya belagak. Itu karunia. Siapa kamu, Dek? Hah? Siapa kamu, Dek? Siapa? Hah? Ini. Kami ni adalah pasangan masa depan. Hah? Masa depan? Iya. Suram ada. Madesu. Iya. Masa depan suram. Siaponyo adek ni? Hah? Siapo? Tidak, aku nanyo dio. Siapo, Dek? Ini. Jangan lamo-lamo. Hah? Ah, tuo kanji. Wangi. Wangi. Mambu. Eh, kita agak jauh dikit ini. Oh, ya Allah. Ya, ngomonglah kamu, aku denger be. Dek. Ya. Kau tu ngapo gogok? Dijengok emaknyo. Bukan apo. Aku kalu ngomong dek, itu intro je be lah dek. Banyak kendak aku ni. Daripada kau ngomong bek. Yo. Bek, bek bola. Bek bola. Bek, bek. Iyo, iyo, bek, bek. Defender CB, Kak. Ye? Ye? Yo. Iyo ke bae, Dek? Adek, kito, kostum kito ni lain, Dek. Oh iyo, jelas, beda. Nah, pacak main catur dak, Dek? Oh, mentang-mentang rok ini. Aku seraso nyingok makan siang ni. Ngapa lah? Taplak. Is, jangan kalah tapi. Sekolah aku elit. Nah. Sekolah aku mewah, Dek. Mepet sawah. Sekolah dio memang mewah jugo, elit jugo, ekonomi sulit. Mewah, mewah, mewah. Nah, ni, nah, kawan aku galo ni. Balik sekolah, melok. Tapi beda sekolah kamu? Beda. Beda, tapi ado beda sikok Jakarta. Jadi sikoknyo sekolahnyo pakai kostum batik, ya. Sikoknyo ya. Abu-abu. Abu-abu. Walaupun kami beda, tapi tetap sama tujuan kami. Nah, itu. Menuju kebahagiaan di masa depan. Ya, Dek, iya, ya. Nah, ya. Jadi, sekarang ni aku lagi bingung, Kak. Ngapo? Pegangan, Dek, bingung. Iyo, sini. Ah, duduk, duduk. Ya. Biar Dilan ya. Iya, sekarang kita duduk di sini. Lulus sekolah kita duduk di pelaminan. Iya. Kalu, kalu lulus. Kalu. Kalu lulus. Iyo, sebenarnyo aku jugo dak galak lulus sebenarnyo, Wak. Kagek kito ngomong samo palak sekolah kau, palak sekolah aku, kito dak usah diluluske. Kakak kan memang lah dah lulus 2 tahun. Iyo. 3 tahun. Pantes. Akar gigi kejingoan. Ini bukan ngomong lah, apo nak ngomong ke? Oh, jadi aku ni ngajak kakak ke sini. Iya. Ngomongi pilkada. Dak kado. Nah. Ado lokak kena marah sutradara ni. Iya. Dia belum selesai. Dak apo, cuil dikit dak apo. Mimi tolong. No, ngadu. Jadi, iya. Kan bentar lagi nih kita pilkada. Apo itu pilkada, Dek? Apa itu pilkada? Iya. Pil. Pil. Pilihan. Iya. Pilihan. Ka. Ka. Kepala. Iya. Da. Dada. Daerah. Ah, iya, daerah. Daerah. Pemilihan kepala daerah. Iya. Nah, kan sebagai pemilih pemula kan. Nah, aku ni bingung, Kak. Nyampak, Dek. Oh, apa ini? Apa kau? Alah, lemak adegan kau leh, idak blocking-blocking. Oh. Tuhan tu tahu, Wak, nak ngenjuk yang lemak atau yang mano. Nah, jadi kito pilkada ni agek cak mano, Kak? Cak itulah, Dek. Pokoknyo kito, apo, pilihlah dengan hati nurani kito. Kalau kakak pilih siapa? Yang ngenjuk banyak amplop. Jangan ngomong mak itu. Dijingok budak kawan-kawan lain. Siapo ni yang nak ngenjuk aku melo? Ado, ado. Ado, ado. Agek-agek ku ngenjuk tau. Sudah, sudah. Ado, ado, ado. Kamu ni ngomong boleh, tapi jangan yang main cak itu. Amen dak main itu dak lucu. Iyo. Ya kalau ado. Ado galak kamu, eh? Kalau dak katik kan dak lemak lagi. Iyo. Ado, Dek, 2,5, Dek. Oh iyo, apo produser sutradara ngenjuk duit? Iyo. Oh. Iyo, cak itulah, Dek. Jadi dapat yang mana yang dapat itu? Idak, itu tuh. Lah tadi kakaknya ngomong. Itu tuh hanya bercanda duniawi. Kalau ini, kalau Olip ada keinginan untuk memilih? Oh, umurnya masuk kan? Masuk, masuk. Dengan lagi dia ni berapa sayang? Sudah aku 17 1 hari. Nah. Nah, Mak, pacak milih. Nah. Iyo, dia ni dulu tu dengan Tante Jum, eh. Tante Jum kan 16 hari 354. 64. 64. Nah, lah, Lahir dio ni dulu. Ya ini ya cerito ya. Iya. Jum itu eh. Wong 9 bulan 10 hari, dio 12 40 hari. Tuo dalam kandungan udah. Itu tuh sebutannyo hamil gajah. Nah, kalau dia bukan hamil gajah lagi. Keluar itulah makin kurang hari dia tu. Iya. Harus samo harusnyo. Harus samo. Nah, kalau samo namonyo kamu ni pacak milih. Galak ni milih dak? Ndak ah. Ngapo? Dak galak. Lah. Dak galak milih. Ngapo alasannyo? Dak galak milih. Dia nak milih aku untuk masa depan dia. Dak. Dak boleh. Kamu tuh sudah ado suaro kalian, itu pakeklah suaro untuk milih. Ye? Daripada kamu pening-pening, ye. Kamu mikir ke masa depan, ye. Itu baik awal-awal ni nah untuk kamu milih kagek masa depan kito bagus. Pilih siapo bae pokoknyo, ye. Itulah tadi yang amplopnya banyak. Sambil aku nyanyi dulu, eh. Boleh aku nyanyi? Boleh. Hey, hey. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Aduhai, begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Ada yang bercinta, giat bekerja, entah apa, entah siapa. Karena cinta, jiwa gairah, tanpa cinta hidup pun hampa. Hidup tanpa cinta bagai taman bunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Hai, begitulah kata para pujangga. Olive, come here. Wow. Halo guys. Perkenalkan, ini kembaran aku. Perhatikanlah be, dari pojok sampai bawah, sampai bawah. Samo nian nah, cak 11 12. Ya. Cuman bedanya ini lahir dari manusia, ini dari ubi. Nah, ya, nah. Ya, benar, ini adalah saudara kembar. Ya. Ini adalah janin, ini adalah tebuni. Kejam nian kau. Apo dibagusi dikit, apo aku ni uratnyo, apo cak itu nah? Kami tu urat. Apo darahnyo? Kok bakso? Kami tu mencoba membaguskan. Membaguskan. Cuman mano bagusnyo? Iyo. Coba kau perhatikan dulu aku ni nah. Oh. Kalau di kartun itu kan Upin Ipin. Kalau ini Upin Opet. Nah, Opet. Nah, si pasi-pasi. Apa ini kepala ini Marsha, ini Bear. Beruang. Nah, pertamo kali kamu nyingok, nah, nyingok, nah, drum hidup. Sayang, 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 aku dibully, sayang. Enggak tahu sayang aku. Enggak usah sayang-sayang, kakak nak ngeludah kau. Yang dalam. Woi, teko dahaknyo. Sudah sini, jalan sini. Pek. Coba, coba aku peragai sini. Jangan. Jangan. Aja lah, menges aku masih. Iya. Mana lah? Kembaran. Iya. Mama bilang. Iya, mama bilang. Kau. Biasanya. Kata mama, kita pulang sekolah. Kata mama. Minta duit, Mek. Minta ikan. Sayang. Kata mama, kalau kita pulang sekolah tuh nggak boleh ke mana-mana ya. Iya. Tapi aku mau pacaran dulu. Nanti kamu kalau keluar ke mana-mana diculik wewe. Kalau yang asli kan, kalau yang asli kan wewe gombel. Ini wewe gembel. Nangis nian. Nggak apa-apa. Olive, gimana? Aku kan mau milih, tapi umurku kurang berapa tadi? Kurang sehari. Bengkak bertambah, oi, umur aku. Kamu kurang sehari. Sama, kurang apa? Kurang apa? Kurang stembok. Kurang ajar, ya? Kurang ajar. Kurang ajar. Umur kamu kurang sehari. Iya. Aku lebih sehari, kamu ambil aja. Macam itu. Hari ini njuk. Kamu ambil aja. Pacak tukarnya Justin Bieber aku. Tapi jangan kasih tahu mama ya. Iya, enggak aku kasih tahu, paling aku kasih tahu papa. Mama, mama. Mama, mama, sudah. Takut aku. Awak dia ada, Bu. Baju aku mana, Bu? Tak tahu ibu eh. Mencari tu pakai mata. Sudah. Iya, Bu, mata aku kan sipit. Iya. Bengkak gigit lebah. Itu bukan sipit, berarti. Bukan. Bengkak, berarti. Bengkak. Besok keluar banyu kau. Banana dia. Iya. Banana, banana. Awan hiji. No, ada banyu putih. Mana? Banyu hitam. Cak mano? Kamu siapa jadi yang idak milih? Aku nggak tahu yang mau pilih siapa. Iya, iya. Kan kakak pilihnya aku. Iya. Nah, kalau itu sudah dari dalam hati ya. Sudah lah, Le. Nak muntah lewat. Kalau gue Kelainan. Kelainan. Dah. Sekali lagi ku piting kau. Bukan apa. Tidak, kita ni kan nak pilkada kan. Sebagai pemilih pemula ni kita tuh harus memilih, jangan golput loh. Jadi cak mana? Jadi cak mana kau? Jadi kamu di dunia ni milih kan? Iya, aku tuh nak milih tapi umur aku kurang sehari. Cak mana ini? Cak mana? Takut. Is, mencak kenek di Ampera itu ya. Ibu, tolong nian eh, yang masih gadis, apalagi yang hamil muda, tolong lah, amit-amit nian lah. Ini keluar sikok kan. Ini ngejar. Yang ini ngejar. Ganggu ya dikit. Jadi cak mano? Hah? Kamu-kamu ni milih apa idak? Bingung aku ni. Siapa kubu aku yang dak milih ni? Hah? Kok kubu? Kubu. Kubu. Nyingoan. Maksudnya tuh kubu tuh artinya tuh Oh, kelompok. Nah. Paguyuban. Nah. Oh, masa lo kayak gitu aja nggak tahu? Eh, gue lama di kota ya. Eh, Kak. Kota mana? Coba kamu sebutkan. Eh, bukan lu orangnya. Bukan. Lo kira lo doang di sini yang hype. Ngajak berantem ya. Eh, udah mulai berani lo. Jelas dong. Eh, lo kira lo siapa? Udah, udah, udah. Nah, ini banyak ngelem. Ini bukan gaul, banyak ngelem ya. Udah, udah. Oh, bukan ngelem, stroke ringan emang. Udah ya, kamu nggak usah ribut-ribut. Jadi kamu yang nggak milih ya? Udah. Nggak ada pilihan. Hah? Kamu berdua dak milih? Kayaknya kalian bertiga sekubu deh. Aku sendirian nggak apa-apa. Iya. Iya. Serius? Takut, takut. Idak cak itu loh di naskah. Takut, takut. Di naskah kamu berdua, kami berdua. Nah, berarti aku tuker pasangan bae. Kau samo beliau ini, aku samo Olip. Lemak aku milih be. Hah? Cak lemak aku milih be. Milih apo kau tu? Dibanding aku dak milih, melok dio. Woi, aku ni orang kaya. Kamu mau apa aja bisa aku turutin. Emang gue peduli. Hati-hati wong kaya. Jiwa miskin kamu tuh pasti meronta-ronta kan melihat nih. Eh, lu asal, eh. Eh. Udah mulai berani dia. Punya aku dicucuk. Jangan. Boleh. Bukan, bukan. Itu bercanda, bercanda. Takut begini. Ah, dah. Lagi dong. Kamu tahu nggak ya, saking aku kayanya, emas aku aja aku lilit di pinggang. Wow. Nih, orang kaya. Kamu mau? Ini gua celup air, ini karatan, tau nggak lo? Itu idak karatan, ngonyot dia. Ngonyot. Oh, ini jadi karet ya? Karet. Wow. Apa itu? Teng, teng, teng. Wow, wadaw. Mirip Limbad. Lambat ini, bukan Limbad. Kuce, kuce. He, he. Eh, di mano-mano wong India tu nari, bukan jadi ulo. Ado yang ulo kobra. Wong India tu cak ini. Nah, oh iya, ado jadi ulo. Habis tu kito terajang ulonyo. Jadi ulo, jadi ulo. Sudah, lemah aku jadi cak ini, cak ini. Pada jadi ulo. Dah, eh, kawanku. Yang cak ini, yang musiknya, "Balonku ada lima." Aku salah satunya. Balon dia tu. Kekecilan kali. Berarti, eh, kamu beduo ni dak milih. Aku beduo yang milih. Kito tuker pasangan bae. Eh, dak pacak. Dak pacak. Aku lah ditempa oleh tukang band. No. Nah. Cak mano? Eh, katik-katik kakak tu agam dengan aku tadi. Nian apa, Kak? Sekarang tentu kepilihan kakak. Eh. Kakak mau pilih janda apa perawan? Abang pilih yang mana? Sudahlah, kau tu cocok samo ini, aku samo ini. Ah, gila. Saking kecocoknyo kami nak nyanyi berdua ini. Oh, ya. Kalau kamu berdua berjadi, bagus anak kamu. Ya, iya, eh. Kalau kita berdua berjadi? Dak tahu lagi. Ah, ngeri kaki kalu. Oh, ini, Alif. Dari kejauhan tergambar cerita tentang kita. Terpisah jarak dan waktu. Ingin kuungkapkan rindu lewat kata indah. Tak cukup untuk dirimu. Sebab apa? Hah? Kau terlalu dari sekadar kata. Dunia berhenti sejenak menikmati indahmu. Dan apabila tak bersamamu, ku pastikan ku jalani dunia. Tawamu sudah cukup lengkapi sempurnanya. Hidup bersamamu. Nah, balik, balik, balik. Biarlah, dak usah dimati. Cak mano, Pak Wo? Masa kito kalah dengan mereka, Pak Wo? Iyolah, aku ngenjuk Usup tadi. Usup namo kau, eh? Oh. So. Asap Usup, bapak aku Usup tu. Siapo? Dak kapal dio nyanyi. Ya itu, Usup, mesra kan kami, cocok lah kami beduo, kamu beduo. Aku ado jugo lagu. Apo itu? Lagu apo? Sudah, dak katek samo kau dan lagu dah. Mesra. Ku turuti. Bukan mesra itu. Kemarin ye, dia melok upacara, jadi pados nyanyi cicak-cicak di dinding. Dak kado. Salah. Apo? Apo? Ni dak nyiap tu. Salah, bukan cicak-cicak di dinding. Apo? Aku nyanyi. Apo sih? Dia kemarin pas upacara. Wahai Bapak Guru, namamu selalu, ah. No. Salah. Salah. Tidak, dia kemarin upacara. Uwong tu ado yang jadi pembaca doa, pemimpin upacara. Ya. Nah, dia jadi dirijen yang ditendang. Tung. Nah, ini nah. Oh, memang dirijen di sekolah tu lagi bolong. Ini dirijen tu, bukan yang dirijen. Dirijen wadah minyak. Iya. Iya. Memang pas dio, Pak Wo, gantinyo. Jadi itulah, aku samo dio milih kan di pilkada, kamu dak usah lah. Ya, untuk ini bae, tapi kalau untuk itu dak galak aku. Ngapo? Ngejoke anak aku kagek, oh. Dak apo-apo kan. Pas lahir dak taunyo anak kamu kaki galo. Empak kuping galo. Masih mending kaki masih pecak bejalan budak tu. Mak kuping be, apo dio kau? Nak rai kau mano kuping galo? Ngomong dak acak nengat bae budak tu. Makonyo, berarti dia pendengar yang baik. Iya, kita tuh mak kuping. Kita tuh diciptakan dua telinga dengan satu mulut dengan bertujuan lebih banyak mendengar daripada berbicara. Wow. Lalu Tuhan menciptakan dua tangan untuk menutup mulutmu. Cak wong bener. Cak wong bener. Awak sekolah nyampe pagar. Iya. Ah, ngedek-ngedek sekolah. Sudahlah. Tutup. Balik. Tiap hari mak itu. Iya, kagek, Pak. Tampar balik. Bukan cak itu, pas aku nyampe pagar, tapi dasi dipakai. Ado guru itu dulu. Ado. Ado, guru kita dulu. Jangan disebut. Cuman naik pucuk batang. Ai, tahu ibu. Nah, ibu itu pasti, eh. Iya, tahu. Ah, ibu itu. Dak, ibu itu baik. Baik. Baik, baik. Ibu ini bininyo. Sumpah, pas dia tadi, ha, nyebat. Sudah, kami beduo nak siap-siap, nak pemilih, nak tahu caro-caronyo cak mano sebagai pemilih pemula ini kan. Wah, lanjutlah, lanjutlah. Aja kami. Lanjutlah. Aku sudah nemuke teori baru. Ketika pemasaran itu tidak ada pembelian, sepi, aku makan dewek. Yo. Ah, rugi kamu, bangkrut hari inilah kamu. Ati wong beli, aku makan dewek. Benar. Itu teori aku ya. Yo, habis memang barang, cuman kenyang. Itulah, itulah. Mangkonyo, Dek, men bejualan itu ngomong. Biar laku, ngomong. Nah, bejualan, belilah, Iya. Dari segmen 1 sampai segmen mana habis tak disuruh ngomong. Kau jangan ngampuk pegawai saya ya. Nangis. Sini kau. Kau kan sudah kudiklat ya. Ya. Nah, ada pantun pembuka nah. Kagek, itu terakhir. Bukan, bukan. Coba kau. Belilah, belilah. Pakai mic. Pakai mic. Belilah aja. Kenalan dulu, Wak, biar wong tu galak beli. Siapa namanya? Febri, Beb. Belilah, belilah. Mau mana? Dah. Kau dititipke samo dulur kau di sini, tu jualan. Ya. Belajar, belajar jualan. Ya. Ayolah, siapa nama lo? Oh, kasih tahu gue siapa nama lo. Kak, dia malah takut, Kak. Ya, sawan, Kak. Belilah, belilah aja. Belilah, belilah. Iya. Beli, beli, beli. Beli, belilah, belilah. Beli, beli. Beli, beli. Nah. Beli, aku beli cabe. Ini cabe, ini cabe-cabean. Wow, cak mana ni? Ah, aku cak ini be. Kena cucuk lagi. Aku jengok di ujung. Aku jengok. Pokoknya di ujung tadi, kalian semua ribat-ribut, ada apa? Ya. Pokoknya aku nak milih. Nak milih, aku cak mano wayah-wayah kurang umur sehari, Bang. Dak pacak, 17 tahun pas atau lebih. Umur aku kan cuma 16 tahun, 364 hari. Heh, itu kan DL. Dari tolong. Weh. Terus masalahnya apa kamu ribut-ribut tadi? Cuman dia dak pacak milih. Nah, kan bisa beberapa tahun kemudian. Dak galak aku, dak galak. Iya. Yo, aku juga dak galak kalau cak itu. Aku Kamu juga. Kan sudah pas, ngapa kamu ribut? Ya, biarlah, kena kerja kami. Kau? Hah? Apa lagi nih? Aku Akar gigi panjang. Ini pemanis ini nih. Bawah lagi manisnya. Woi, aku tadi, bulu hidungnya kejingoan dikit. Yo sampai sini, Pak. Sampai main-main itu. Itu bukan bulu hidungnya, bulu telinga dia. Lah tadi kepala sekolah kamu yang pertama tadi. Apa ini? Mau sampai sini no. Bulu kan lo. Pokoknya, ya, jangan ribut. Jangan, pokoknya Dia tuh kalau nak tahu buka sepatu di telapak kaki bulu dah. Pokoknya, karena kami dak milih, kamu dak usah milih. Nah, sudah, kami dak galak milih juga. Pak, jangan dipotong dulu, Pak. Biar adegannya seru, Pak. Iya, ai kau, ai kau. Dak usah pegang aku. Nanti megang kau. Ekspresi kamu kejingoan deh. Nah, nah, action. Ya. Lalu makan cabe. Dak tahu, dak tahan pedes. Enggak minum jus. Panas, panas, panas. Dimakan kemudian cabe. Kepala. Pokoknya dak pacak. Kamu nak milih atau idak, kami tentuke pilihan kamu siapa. Ya, basing men aku. Jangan ribut. Oh, ya Allah dah. Warung aku ni baru buka. Sudah, kita dak usah ribut. Iya. Kamu dak boleh milih, ya. Iya, ye. Kamu, ye. Iya. Pokoknya, ye, kamu harus milih. Boleh dak ku gocok, Den? Boleh, boleh, boleh. Sekarang, sekarang. Di sini nih warung ini damai-damai bae. Apalagi kan kita bentar lagi nak pilkada. Ya. Kalau pacak kampung kita aman. Daripada kamu ribut, kita lemak hiburan bae. Benar. Ya, dak? Apa? Aku lah bawa penyanyi dari luar, luar, luar. Wah. Suruh masuk, ya masuk angin. Iya, mana keluarnya? Iya. Mana dah? Mana? Tuh, tuh, tuh. Mana? Dah, dah. Itu. Dak mungkin dia di bawah karpet, bukan plankton budak ni. Wah. Cek. Kan semuanya untukmu. Indahnya kau ingkari rasa cinta ini sampai ku sakit hati. Semua. Kini ku sadar cintaku ini tak berarti untukmu. Kau buat luka isi hatiku. Kau buatku sekecewa itu. Di mana letak hatimu yang dulu? Kau duakan ku, kau memilih dia. Kini kau ingin kembali seperti dulu. Maafkan aku, tak ada lagi untukmu. Siapo namo? Siapo namo? Eh, cepetan lo kasih tau nama lo siapa. Siapo namo? Oke, terima kasih Reza. Oke. Reza. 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 Ya, jadi mak itulah kamu di sini. Jadi cak mano kamu, ah? Nah. Ah, iya, sudah kami. Nah, lanjut lagi. Namo dio tu bagus, Reza. Kapan di kampung panggil, Jak, Jak, eh, Jak. Eh, iya kan? Iya. Jak, Jak. Sudahlah, jangan nak ribut-ribut, ya. Dak pacak, Pak. Kami ni nak, dak, dak. Nak ngomong apo? Kau dak ribut, biar rambut kau keriting. Apalagi ribut, lemak nak jambak-jambak wong lagi kau. Tidak pacak, aku suka keributan. Keributan, ribut, but, but, daripada geli, keri, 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 but, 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 dan. Eh, sebelum kita bertengkar, ada baiknya kita latihan dulu. Aku sudah membawa samsak. Ayo, gocu dia. Sebelum kita bertengkar, ada baiknya kita berdoa semoga diberi keselamatan. Wah. Wah, samsak ni pacak ngomong ya? Pacak. Eh, adik, adik-adik sekalian ya. Oh ya, kepala sekolah nih. Ya. Saya berpesan kepada kalian. Ya, monggo, Pak. Hidup ini jangan ribut-ribut. Nggih, nggih, Pak. Ya, Bapak. Nampak tadi, Pak. Nggih, Pak. Jadi pilkada kita tuh harus tenang, damai, jangan ribut-ribut, ya. Ada pantun, ada pantun, ada pantun. Ada pantun tidak? Nggih, Pak, nggih, Pak. Ada. Ya, ada pantun tadi nggak jadi. Ah. Oke, gimana? Jadi, ya, sudah selesai ya. Kita ini sebagai warga negara yang baik, ya. Jadi, ya. Eh, di mana, Mas? Salimkan dengan wong. Ngapa kau dengan dewek? Lebih sopan ke diri sendiri. Ya, jadi, saya sarankan tadi, ya. Tangan mulu. Salah, salah. Oh. Nah, saya serasa salaman dengan kaki. Ya, oke. Ada pesan dari apa? Penyair, penyair Kertapati. Kertapati. Kelewat. Sini, Bang. Makan pempek di warung Mila. Cakep. Bagus. Ngirup cuko seadanya. Bagus. Wahai pemilih pemula, mari kita ikut pilkada.